Oke guys, kita akan membuat slime. Kita ngebuat. Boleh kita berdua di rumah. Bisa mawar. Ya boleh. Kita akan mulai bahan-bahannya itu pertama lem Provinal, bahan utamanya. Provinal, Sabun Biore atau Lux, Biore, glitter pewarna, ya, glitter pewarna, baby oil, oil, dan tidak lupa obat tetes air solvent, sendok, wadah. Pertama-tama kita tuang lem Provinal. Secukupnya. Kita taruh warna. Kalau saya sih pilih warna pink. Saya ambil warna pink. Taruh. Kalau mau taruh filter saya maunya biru. Astaga, ini kenapa rusak? Rupanya mau kulit. punya. Setelah itu ditaruh. Ditaruh sabun, ekskul, kempo, dan drum band. Aku drama. Tambahkan air solvent. Kita aduk. Wow, jadinya bagus banget, kayak warna ungu. Baby oil adalah semacam cairan agar untuk pijat sih sebenarnya, untuk pijat bayi. Itu kalau kita di sini kegunaannya itu baby oil itu bisa digantikan dengan hand body. Baby oil itu kegunaan agar dia tidak hilang. Air solvent, Siap. sudah jadi. Boleh taruh di sini. Sudah jadi kan? Cantik kan? Ya, Oke. Jadi kita akhiri ya pertemuan kita yang pertama. Ikuti terus ya petualangan unik dan fantastis bersama aku SMPK dan SDK. Dah. dah. Seru banget ya di SMPK dan SDK. Kita bisa jalan-jalan keliling dunia.